Nya alai, kejang kerangkang geretak enggi sida emperaja sapa baka tenggak pelaga gitang. Kejang ke tebing ninding sangking keliling bubu batang. Ka penda ngejang kitai nyingkang nitihka tusun tu peninga semua ngambi kitai nemu nama penyadi ba kayau burung ke menua Raja Labung tu kujung ke agi. Aram kitai beperindang enggau RTC ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Ya, tabi peninga sau begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Ensera ke nanti kitai kayu burung ngagai menua Raja Labung ba tusun ke sekali tu iya nya tusun 64. Enda panjai agi menyadi. Setusun dua kini agi bedau. Alai kitai ngerintas ke ensera kayu burung tu neh ke menua Raja Labung Tedung. Nya alai semanjai tusun 63 ke dulu agi aku mega bisi macha komen bala peninga ke enda nyagi emparan lesi lenyau ba kayau ke sekali tu tang ah nadai ku enggau menyadi au kitai sama bela ninga iya nama meh penyadi bala sida emparan nya bos bayan di menua Peruai Langit Landai baka bingkai Tanggi Layang di menua Raja Labung ke besekabung bebaju besi ngembuan batu kudi puchau ngemali hari. Nya alai ari setak ili, dia deraja Naga Tasik iya begadai-gadai enggau ati ke sinu munyi ku aku ba ujung tusun 63. Pia mega pendu Benang Mas ke begulai enggau Selampai Ngian lalu dititih ke indai Bujang Tawang deh Dayang Pejurit bekain selit mua amat chiru tang keruh ati di dalam tauka Kumang Sawa. Semua utai tu. Enda nemu ku agi. Seribu tanda tanya dalam ati. Kelebih agi, Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Iya nentudi orang menyadi enda iya berumban enda iya ngenyampat ke singkang pejalai. Nyadi tubuh bala munsuh enda nemu ku pemayuh laban nyudah tampak pagi nya. Ooh. Iya memagang di tengah laman. Bala Bungai Nuing, Rumping mega ke meka hari ili nuduk kediri empu. Sesengih sekeda nya tadi ke debai Jelian Wong Gelenggang udah bepantap bendar malam nya. Nyadi bala sedadu simpai jantau mega baka nya. Sida iya enda niki ke rumah panjai. Sida iya sama bela di tengah laman. Nyadi rumah laban iya ke ninga emparan. Keda enjun disebut pedis. Iya tu tadi begadai nitihka Keling ari belakang. Bujang Lang mega baka nya enda iya jugau laban sigi ari mit ari biak ke begulai enggau emparan nya bur sebayan nyentuk ke bebini. Aa. Nya alai bala bukai laja lo mua seduai iya ngumbang meh iya tu duduk. Laban ngumbang ke agi megai duku iya. Nya alai kenang kitai enda lama seduai iya menyadi au beketu, ku jaku ngumbang ngagai Laja maya nya sepengudah ke bepantap. Aki, tak nyamai ku ngena duku ditu aki. Ngaku tu udah teleka ke nadai guna. Uji, iya dah tak nyamai endar beketu aki. Em. Suak ka aku tu baru iya. Pia ku Ngumbang menyadi bejaku enggau Laja. Minta duku nya. Tu, seduai ke berati ku nyadi Laja nyukir-nyukir tubuh bala munsuh. Dia iya lalu merening ngagai Ngumbang. Nyadi Ngumbang ke ngarap ke diri empu ke diberi Laja duku. Laban Laja tu orang ke nelap ati, iya mega beratika nya iya mansang ngagai ngumbang. Uchu, tak enda semua orang kala mantap munsuh ngena duku aku dipinjauka aku. Nah bala anak bala uchu aku empu ga jarang ngena duku nang tak duku aku empu. Lama tu suba uchu kala kena ku belelang. Mayuh menua udah endur aku. Tang nadai orang kala tepinta ke munyi di nya. Nadai mega orang kala ngena. pia ko Laja bejaku ngumbang. Nya alai ninga Laja ke nyaut munyi nya ke inya tadi dia deh ngumbang. Huh. Ti nadai orang minta ga aki ti aku amat keterubah munyi ku jaku di nya. Ooh. Kira ke tak meraya endar meh aku tu aki au. Aa taja tua baru begulai ngambika pengingat aku. Aku ukai bebatang ngelala dik ku aki. Te nya mah te dipeda te ditu. Dia deh Laja Lemoa lalu maut tandan bau ngumbang maya tu. Beketu jaku Laja ngelawa iya. Uchu, enti dia amat rindu lalu ka ke duku aku tu. Nadai nya salah. Tang di enda tau enda mending ke jaku aku ke munyi tu. Giga diorang ke benama Bujang Kelemayang Mandai. Nyadi, enti ditetemu ke orang ke benama Bujang Kelemayang Mandai nya pantap diuchu. Enti Bujang Kelemayang Mandai telih, ulih medi ngempu duku aku tu. Tang enti di enda tetelih ke tubuh Bujang Kelemayang Mandai, Enda tau enda desuak ke iya duku tu chu. Suak ngagai iya. Nyadi aku enda aku madah kediri empu. Nya alai sepengudah tu engka deh nadai meda aku agi. Aku deka pulai ngelesap kediri empu. Nya alai semua iya ke ingat ke jaku aku ke ila ila nama nuan tetemu. Ninga orang ke benama Bujang Kelemayang Mandai nya pantap. Pia ko Laja menyadi apu nyelai endar. Ngasuh ngumbang mantap Bujang Kelemayang Mandai anak Jinggau enggau Serinau. Orang de menua Munggu Tekung. Uchu Laja empu nya ke dasuh pantap. Enda sempat bejaku, enda sempat betanya sapa Bujang Kelemayang Mandai peda Laja lalu lesap ninggal ke endur nya. Semina sarung duku Laja aja depeda labuh ke tanah kebat tanchang ke depunggung. Nyu ngaru pala ngumbang apu sapa itu. Nya alai tetap pandak menyadi au. Enda nemu mengumbang nya nya ke Laja lo mua. Enda nemu ke datai ari menua Panggau Libau. Jalai lalu ditangkin iya duku lalu debai. Nya alai leka kitai ga ngumbang nya menyadi au ai ila meh kitai nemu ulih kenda iya mantap bujang ke meh mandai laban siku nyin mega orang ke u manchal iya inya kering. Enda nemu nama tuju. Laja tu ngasuh baka nya. Huh. Engka dalam ati ngumbang te nya munsuh iya ila. Kenu ku iya dalam ati. Nya alai leka kitai entang nya menyadi keling tadi ke datai di kaki tangga. Lebuh datai kaki tangga nya iya baru iya malik ke belakang iya meda rumah lalu disempulang ke Bujang Lang. Munyi tu jaku keling. Niki kita dulu igat lak ka aku aja tanah. Ti kita ka meda alai meh kita meda. Aku bedau aku agi nganti utai ke patut dianti aku. Pia ku Keling bejaku. Nyadi niki meh sida tu tadi ngagai rumah panjai. Nyu dek kenang aku menyadi. Endu benang emas ke ngenatai ke diri empu ba tubuh emparan nyabur sebayan Keretanchang begulai enggau Raja Labung. Begulai enggau ketuai jejaga orang menua nya iya nya aya Remang Berua Tanchang ngena ubung emas. Datai dia nya mendu benang emas lalu bejaku, Nama duku tu enda ulih ketua ka. Nama duku nya enda dichabut. Nya alai emparan nyabur sebayan ke agi ngetat kediri empu. Iya lalu nyaut endu benang mas. Anang guai nyabut nya lak ke dulu. Laban aku enda tau enda ninggal ke jaku pesan jaku tangkan ngagai aki ku empu. Enda tau enda aku ninggal ke nya. Tang sebedau nya adi aku. Jaku pesan aku tu enda tau enda didinga ke dei. Ba orang bukai aku sigi enda nyebut aku sigi enda madah. Enda aku nyebut. Dinga telai aku dalam ati. Pia ku nyabur sebayan. Nya alai endu benamas keretisi ngian ngian labuh ai mata. Ngetan ke belakang apai iya emparan nyabur sebayan. Ansi bujang berani mega menyadi iya nyingkang ke kaki iya ditanju maya tu. Iya mega enda nemu nama utai ke patut nyadi. Nya alai jaku emparan nyabur sebayan ke nelai endu benang mas dalam ati ke nadai didinga orang bukai. Tang maya tu. Endu benang mas lalu endu ngatur jaku nyabur sebayan nya tadi ulih didinga ini iya Keling oh ini iya Kumang da Panggau Libau. Nya alai Kumang darai nya mega ninga jaku nyabur sebayan ke munyi tu. Adi aku endu benang mas ke ngenyeling perenching ngenyilau panas. Aku enda tau enda mupuk diatu adi aku. Tu memaya aku enda tau enda nganjung pulai utai ke dipinta aku. Aku suba minta diri empu nyadi mensia. Mensia nadai pilih. Iya ada iya enda milih lalu iya mati mega nadai pilih. Nya alai aku enda tau enda ngamat ke semaya nya. Aku enda tau enda mati. Sigi tu maya aku ke patut. Nya alai adi semilan bulan. Kita demperan panggau deka ngulitka aku. Tang sepengudah semilan bulan, kita deka manjung. Laban iya meh aku, lalu aku meh iya. Enti aku enda mupuk diatu adik aku, iya enda ulih datai. Iya enda ulih sangkai ba pengidup kita. Aku udah milih jalai tu. Anang irau. Kesema aku ke tisi. Aku ukai belama-lama iya beleka ari kita. Enti aku enda ingat, enti aku enda nemu agi sepengudah tu adik aku endu benang emas. Anjung pulai tinchin pengaji ini enda nya ngasi ti bekenya enti disayau ka aku. Tukar meh aku ngena nya ila. Enti disayau ka aku. Pia ku jaku nyabur sebayan menyadi luluh ati indu benang mas ninga jaku nyabur sebayan ke munyi nya. Tan rentum guntur maya nya kilat lalu nyepar mangka ke menua Raja Labung. Tanah tasai ke berenyang sepengudah nyabur sebayan mansut ke jaku nya ba endu benang mas. Dia Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang lalu bejaku ngagai bala bukai, Anang merening ngagai tanah ke endur aku bediri berindik diatu, enggai ke kita buta. Semua orang enggai merening ngagai Keling magang maya tu di tanah. Dia deh Keling lalu mantap endur iya dia lalu dipusin ke ngena ujung duku iya peninga semua. Nya meh baka ke dajih ke. Aka iya kemping padi bujang belimbing besi. Alu ngechul mansut kediri empu demua iya maya nya. Nya alai bujang semping padi lalu bejaku enggau Keling. Nama utai ke udah nyadi adik aku Keling Gerasi Nading. Bujang berani kempang. Nama utai udah nyadi adik aku ke sayau ke aku. Iga enda madah ngagai aku. Nya alai Keling iya lalu merap aka iya maya tu. Beberap seduai da tanah nadai da peda orang semuti duai aja nemu. Nyu bekebelik da utai dia kenu ku ensera. Keling lalu bejaku munyi tu. Uchu deka mupuk. Iya empu milih jalai tu. Aku enda nagang. Ukai ga reti aku ngasuh. Nya aku lumpai niki ngagai rumah panjai. Aku nitihka penemu dik ku aka aku Kemping Padi Bujang Belimbing Besi. Bekenya chara dik, bekenya jaku dik, bekenya meh jaku aku. Sekali-kali enda maku mantah ka. Bekeni ati dik bekenya mati aku. Nya alai peninga semua. Bujang Sempiang Padi lalu ngenasai mata Keling. Seduai iya beberap. Udah nya Bujang Sempiang Padi iya lalu narit ke lengan muak ke ari kanan menyadi iya ke dikesayau ke iya. Seduai lalu niki tangga. Berat asai kaki Bujang Sepiang Padi niki tangga nya. Ujan lalu labuh begemisai. Semua orang malik ngagai tangga lalu malik ngagai tanju meda tubuh seduai iya orang ke sama sebaka. Penatai Bujang Sepiang Padi enggau Keling Rasi Nading Bujang Berani Kempang ngasuh semua utai enda bemunyi. Semuti meh ujan ke didinga labuh. Seduai lalu nama kediri empu kenu konsra. Nya alai nyabur sebayan ke deberap endu benang mas. Maya tu, iya lalu ngelabuh kai mata meda Bujang Sempiang Padi datai. Adi aku endu benang mas buka tanchang ubuh mas diatu. Semina seduai aja ulih nyambut tubuh aku. Padam ka ku dulu muzik tu menyadi. Hah. Penatai Bujang Sempiang Padi nyemak ngagai emparan nyebur sebayan. Dia Bujang Sempiang Padi lalu merening ngagai nyebur maya tu ngagai emparan. Perening iya tajam amat, dalam amat perening iya. Enda mukai-mukai kenu konsera dia debujang sepiang padi. Iya lalu nyintak duku iya empu ke depunggung maya tu. Nadai disangka. Udah iya ke nyintak duku iya nya, tar tangkap iya ba buk. Enggai aya remang berua peda menyadi nadai mayuh jaku. Puh tersayat iya. Baka nya mega lalu tangkap ba buk Raja Labung. Siku nya mega terlalu disayat iya. Bujang Sepiang Padi iya bejaku munyi tu, Tu ukai pala Raja Labung. Iya mega pintar. Sigi enda bula pintar. Laban iya mega peturun ari menua Panggau Libau. Ari aya aku, Apai Sabit Bekait. Enda ngawa. Nadai ngawa. Bisi maya pemintar di Raja Labung enda talah ke pemintar aku. Enda ditalahka pemintar. Kami duai Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang, pia ku iya menyadi. Peda pala dua igi nya tetun palung ke Bujang Sepiang Padi ke langit tinggi nadai temu dini endur labuh. Ha ni. Iya kalit ati sida beratika ari tubuh Raja Labung setitik nadai memeda darah tang nyung lempis. Nya baru Keling merati ke nya semina karung Raja Labung aja. Ni Raja Labung deh. Amat berantu, amat pintar. Tang enda belama iya pintar baka nya. Haa. Kenya iya peninga. Nya alai Keling lalu ngangkat ka tubuh emparan nya bor sebayan. Duku agi dipeda mua ari kiba mua ari kanan. Duku Raja Labung mua ke ari kanan. Duku enggi Remang Berua mua ke ari kiba. Nya alai bejaku Sempiang Padi munyi tu Bujang Sempiang Padi. Aku nyabut ke mua ari kanan adi aku di nyabut ke mua ke ari kiba. Nya alai dinga ke telai aku chu. Tu semuti kitai tiga aja ninga jaku aku tu. Pia ku Bujang Sepiang Padi iya lalu bejaku. Anjung pulai meuchu aku utai ke udah dikena dik laban enti di enda nganjung nya pulai nadai dikena iya idup. Amat pintar medi uchu aku emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Kami duai aki di temegah ati gaga amat ati laban di chukup pandai berunding. Runding di mega panjai laban di udah ngambi runding mensia ngambi runding antu enggau semua utai di dunya tu. Tuju di enda nemu aku nyebut amat pintar di uchu nya alai semangat di deka dibai aku. Aku deka nyempulang semengat di uchu aku emparan nyabur sebayan deka debai aku. Aku empu deka ngambi semengat tu deka nabakka ba iya, iya medi lalu di meh iya ke deka datai. Anang irau uchu. Pulai medi ngagai lubang batu. Enti di mulai ke tubuh di tanah pulai mega di ke Panggau Libau. Enti di mulai ke pengada di empu din meda lubang batu di menua kitai uchu. Anang irau. Aku semampai nyempulang pejalai di. Nya alai peninga semua. Kemping padi enggau keling Rasin Ading Bujang Berani Kempang. Seduai lalu malik, seduai lalu sertai manjung. Panjung seduai iya nengkadah langit. Laban maya tu hari ujan bangat amat. Nya alai enggau telian leka ujan panjung seduai iya mai seribu reti. Duku lalu ditarit kari tubuh emparan nyabur sebayan. Lalu mata emparan nyabur sebayan betukar besilih ganti malik ngagai anak iya Selampai Ngian. Malik ngagai orang bukai lalu ke penudi iya malik ngagai Junau semalau lemai. Ai mata iya neritik lebuh. Junau lalu belanda napatka anak iya emparan nyebur sebayan. Igat enti dipulai, pulai ke ngagai lubang batu. Temegah ati ku bisi anak baka ti di udah madamka semua sumpah. Ingat ke danji diri empu anak. Aku junau semalau lemai. Ba pengidup tu pengidup ke dudi ila tetap sayau ke di belama. Pejam enggau manah memata di anak aku. Emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh anak. Junau sayau kedi belama. Nya alai peninga semua. Emparan nyabur sebayan iya mening semua orang lalu pening ke penudi iya maya tu mening aki iya Keling Kerasin Ading. Iya lalu mejam ke mata diri empu. Jari iya lalu tebeleka. Nya meh semua orang lalu belanda nuju iya. Ansi bujang berani iya lalu nyeradak nyabak merap emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danyan. Semua orang nyabak magang. Ini aku mang sawa mega bekenya. Nya alai aku ngeleka ke kita dulu ba tusun ke siti tu menyadi. Aku mega ngelabuhka mata ngatu mupuk dulu aku. Terima kasih.